Anga sakantion kemako bi·a. Na·simang kema ka·e an·tangni kranan gita na·simang poraina jotton ka·china. Poraitna, church structure, mondolini bimang, uan an·chingni Reverend P M Sangmani Nogolpara Pamongni an·chingna schedule ka·gimin paper ong·a. Mondoli ge·antinan iako schedule ka·gimin ong·a. Poraitna. Isolko aro Darugri mondolini dilgiparangko mitelbea. Ia nambegipa cholko anggita mamingba ong·pagijagipa nokkona on·enganina. Anga na·simangni donsogimin miksongaona sokatna man·janaba gnang. Maina anga consultation paper-ko senade choljoktaijaha. Indiba seminar paper-kosa anga iano present ka·engaha. Unigimin chanchiani a·bako sakantian bak ra·rimpachina angni sikani aro bi·ani ong·a. 1, kan·dikgipa talatani, sub number 1, mondoliara mai mancha? Mondoli, uan A·chikko kattade ong·ja, uan Sanskrit ku·sikoniko ra·gatpagipa kattasa ong·a. Jeni miksonganin chimonggimin ba tom·dakgimin ine ong·genchim. Maina mon, gisik aro doli chimongani ba dondimani. Chu·gimik nangdimate aganode mondoli English katta, church-de German katta, Kirche-oni ong·a. Uan, indiba uan Greek katta, Ecclesia-ko pe·skani ong·a. Ecclesia-ni miksongani ba ortoara okamgiminrangni chimongani, Greek ek, out, kaleo, I call ine ong·a. Number 2, structure-ara maia? Structure ian Latin katta structura-oni ong·bara. Structura-oni ortoara build ine ong·skara. Pil·e struere ong·ode uan to build ine ong·skagenchim. Unigimin church structure ine aganode uan mondolini bimangko miksonga. Ian nikna man·gipa mondolini bimang ba rikaniko miksonga. Sub number 2, A·chik Baptist mondolirangni structure. A·chik Baptist mondolirangko bilsi 150-na skang ia a·jolni obostarango pangchak ge·sa dingtanggipa bimango American Baptist missionary-rang chalai dilangaha. Unoni da·ona pilak gitan socio-economic, religio-cultural and political change bang·a dingtanggrikanirang dongaha. Unigimin ong·anggiminrang maikai ong·aha, da·o ong·enggiparang maikai ong·enga, aro mikkangchi ong·gnirang maikai ong·genchim, uarangni bidingo gisik a·ningbite, chanchi bewale, mondolirangni dilgiparang re·dilangna nangenga ine sakantian gisik ra·chengna. Number 1, organic structure of the church. Sub number A, ong·anggimin structure. Sub number 1, mondoli ge·sao bipekrang aro care of ba caretaker minggipa giljarang donga. Number 2, mondolirango bang·a bipekrang donga aro uarangni bilko dondimesa mondoliko rika. Number 3, ian dakgipa organization-rang structure-o an·chingko donangengon, ia structure-o maikai mondoliko chalaigen, una mamung dakmesokani ba chamsoanirangko dake donangani dongjachim. Number 4, bipek bang·an baksa area dal·dugani gimin, pamongrangni nirok sandianio jaksokjaani gimin, biming okamani ba roll call-ko dakesa member-rangni gimin sandiskara. Iako Reverend E G Phillips Tura mondolio 1907 bilsio dakdilchengachim. Number 5, mondolirango train ka·gimin pamongrang dongpajae, KRMA ba ABDK-ko maikai chalaia, uko nigrikesa mondolirango chalaia aro giljarangkoba ka·achim. Number 6, uandake mondolio pamongrang dongoba, uamangni kosakoba padot, General Secretary ba uandakgipa bil man·gipa dilgiparang dongpilachim. Mondolio bang·gija deaconrangkosan jakkala, aro uarangni kamrangara napolatanio dakchakani aro Gitelni me·attamko manianio dakchakanisan ong·bataia. Number 7, mondoliko me·chik dolko aro BYF dolko chalaianirangba pal tangtang uamangni ministry-rangko dakanirang aroba tangka paisa chimongani ba jakkalanirangba pal tangtang gitasa ong·topaia. Number 8, mondolirango General me·chik dol aro BYF dol pilakkon tangka paisa jakkalanirango tik ong·ja. Uamangoni mitamrangode tangka man·soanina receipt seani dongja aro koros ka·aninaba voucher aro cash memo-rangko rakkiani dongja. Uni gimin mondolirango aro bipekrangoba tangka paisani bidingon kajia golmal ong·ronga aro gisik sagrike kam watgrikronga. Sub number B, ong·enggipa structure. Sub number 1, ma·mong mondolisa an·tango bil man·gipa mondoli autonomous church ong·a. Bipekrangde ma·mong ong·kujana kingking ia bilko man·ja. Number 2, bipekrang dongoba dongjaoba, uamang bakgrimoba bakgrimjaoba, ma·mong mondolide an·tango bil gnanggipaan autonomous ong·aia. Indiba, bipek dongode ua bipekkoba bilakate jakgitelgipa mondoli ong·atna aldumittange tariako man·enggipa giljarangsa ong·a. Number 3, mondolirangni krimao aro uandaken ABDK-o bakgrimania Episcopal mondolirangni bimango structure-o gita ong·ja. Dingtang dingtang kamrango mondoli ge·sachi ka·na amsokta·jani gimin, chubata gadango platform saksan amgijako jinmachi chu·sokatna ine bakgrimanisa ong·a. Number 4, Baptist mondolirang mondolitang gitan uamangni mongsonggipa kamrang jekai gital giljako jakgitelgipa mondoli songe on·ani, church founding aro an·tangmangni kamarangko to nonganinaba ordination chu·gimik bil donga. To nonga man·enggipa dilgiparangko apalbate manderangna ma·siatanina aro apalbata a·bao jakkalanganinasa krima aro ABDK-ni namniktaaniko approval am·a aro mondoli songanio aro kamal songanio bakrimpaatna mondoli gita uamangni dilgiparangko okama. An·tangsa ma·sisokjae krima ba ABDK-chi iarangko dakdiljaode cholija ine da·oba chanchiengkua. Samgipinchiko niatode agre ritchengdugae ra·skaenga. Number 5. Mondolio ministry-ko apalbate dakna man·a gita tangka paisa jakkalanirangko treasurer, accountant bang·e dongija rongjik ge·san dake dondime unonikon mondolini dingtang dingtang ministry-ni nanganirangna nangani gita suale jakkalaniko dakenga ine sasine inodene. Jean ta·rake dakna nangani a·selrangba a·gilsakni ong·enggipa obosta aro a·songni niamrangna simsakna nangani a·selrangba donga. Number 6, ia kosako gita adita bak dakna nanggni, urgency aro nambatatna, reform nangenggiparang mondolio dongani giminsa, ia chasongo dingtangmancha Kristochi gital dakako ma·sigipa transform, gisiko chel·e nikwatgipa far-sighted, u·ianio apalgipa broad-minded, an·tangko on·kanggipa committed manderangni mondoliko dilna nangbenga. Sub number 3, gittamgipa sub number, ministerial structure, sub number A, worship of the church. Mondolini church temporal a·gilsako dongna nanganiara mongsongbatgipa uni ka·gni kamrangko chu·sokatanisa ong·a. Ua kamranga, sub number A, olakkiani, worship, sub number B, jokatani nama kattako gipatani, mission ong·a. Olakkiania mandeni ka·tongko toromi dake mesokani ong·ja. Olakkina gisik nanggijaniara mandeni uigijani aro Isolko mande ra·na sikgijaniko mesokskaa. Olakkiani adita rokomrang donga, uarangko ka·mao gita niangna. Sagipa, individual worship. Gni, family worship. Gittam, house worship. Bri, congregational worship. Number 5, number 5, community worship. Sub number B, mission of the church. Mission ian an·tangni pal ka·china ine Gitel Jisu Kristoni bebe ra·gipa sakantina aro mondolina church temporal donanggimin kam ong·a. A·gilsako mondolini dongani gnigipa miksonganiara ia Jisu Kristoni mission-ko chu·sokatanian ong·a. Unan da·alo Jisu Kristoni piokako man·giminrang a·kitik briona watatna, re·angna, re·anggiparangna bi·na aro uamangni nanganirangna on·gilpana nangenga. Mondolio mission-ni ding·chaoani dongjaode uan mondolini janggini sabisi dongani baksa mondolini siangengani chin ong·a. Sub number 4, specific ministry of the church. Ministry, ian Latin katta ministerium moni ong·bara, jeni ortoan servant ba dangdike on·gipa ine ong·genchim. Ministry of the church inode uan mondoli gita dangdike on·aniko miksonga. Mondolini bilaka aro bilgrianide dangdikanion ministry-o pangchaka. Dr. John MacArthur mondolini bilni adita ja·pangrangko agana. Preaching and teaching, mission and evangelism, worship, prayer, discipleship, shepherding, building up families, training, giving, fellowship, look at the outside. Mondolini ministry ba dangdike on·aniba dingtang dingtang gnang, uarangko an·ching ka·mao gita niangna. Sub number 1, men's ministry fellowship. Sub number 2, Garo English-chi agan man·atengene. Women's ministry fellowship. 3, youth ministry fellowship. 4, children ministry. 5, mission. 6, social action. Number 5, leadership of the church, mondolini dilgiparang. Mondoliko mikkangchi re·dilangna ja·chonggiparangko nanga. Ja·chong riknakgiparang dongjaode mondoli chasongsani ja·manon mesrang nirikgipa gri ong·aigenchim. English agan me·apanio, "Success without a successor is a failure." Chu·sokania ja·chong rikgipa dongjaode chu·sokgijanian ong·aia ine aganania. An·chingnaba mikaoaniko on·chongmota. Da·alo mondolirango dilenggipa dilgiparangko ja·chong rikna bil aro gisik gnanggipa manderangko sandie tarisojaode, knalo an·ching dilgipa gri ong·ani saginaaniko sakantian chakna nanggen. Dilgipa ong·anina manderangko tarisamsoe donania dilgiparangni gisik nanganiko mesoka. Unigimin mondolio dilgiparang pangnan an·tangtangko ja·chong rikgnigipa dilgiparangko bikotna aro tarisona nanga. ABDK-o bakrimgipa A·chik Baptist mondolirangko bilsi 2018-oni dipete BD pass ka·giminrangko pamong rakkina ingipako mija re·anggipa 2018 February-o ABDK Soba Raja Similao tik ka·giminko confirm ka·taiaha. Mondoli chanchibewale dakna nanga. Maina Theological College-o poraiani gimin mondoliko chalaina man·aignok ong·ja. Indiba Kristo baksa re·ruragipa pamongrangsa Isolni dilaniko man·na ama. Uni gimin degree mandena dakchakaniko on·a. Indiba dilgiparango Isolni on·gipa gunrangba dongchongmotna nanga. Ka·mao gita mongsonggipa ministerial structure-ko niangna. Ministerial structure aro dilgiparang. Number 1, pamong, pastor. Number 2, assistant pastor, gittamgipa deaconrang. Number 4, fellowship-ni dilgiparang. 1, men's fellowship-ni dilgiparang. 2, women's fellowship dilgiparang. Number 3, youth fellowship, BYF. Number 4, children ministry. Ministry-rango dilgiparangko donon, tangka paisa chimongani, program, planning aro project-rangko jako ra·taina ba dolko daktaina nangjawa. Indiba mondolian ia pilak ministry-rangna tangka paisarangko chame on·na nanga. Number 5, committee convener, chairman-rang. 1, planning, 2, literature, number 3, mission board, number 4, finance committee, number 5, Christian education secretary, number 6, social action committee, NGO, number 7, program, number 8, church committee, number 9, auditor, number 10, choir director. Number 6. 6 mo? Sub number 6, finance of the church. Isolni songnokko a·gilsako rikaninade, a·gilsakni gamsengkoba nanga ine an·ching uia. Mondolini dangdike on·ani kamo okkrienggiparangna alduani kamara an·tangtangni kaman ine basakoba chanchinaba donga. Indiba Jisude, uni sninggiparangni mande jinmako an·tangtangna cha·aniko brechina watatode namgen ine janapon. Uamang re·angna nangja, na·simangan uamangna cha·aniko on·bo, inesa uamangko ge·etachim. Ia kattarangko Matthew odhai 14, pod 15 aro 16-o nikna gita man·gen. Kristoni mondoliko algrigipa ba alna branggipa dakna nangja. Batesa ua algriode chu·onga cha·aniko on·na aro suake gam gnangatna Kristoni sninggiparango dai gnang ine an·ching uni skianiko nika. Uni gimin pilakni misirangoni, jilarangoni aro biterangoni bak 10-ni bakrangoniko Isol uni bandalona ra·bachina rongtalatmanaha. Levi odhai 27, pod 30-oni 32-o nikna gita man·gen. Mondolio Isol uni songnokko rikanina Sastro mongsonggipa sorchi on·anirangko man·ani cholrang dake aganaha. Number 1, minchenggipa ba pe·chenggipako on·ani, first fruit offering, Re·ongkata odhai 23, pod 16-oni 19, ia kattarangko nikgen. Number 2, bak 10-ni baksa, tithe. Levi odhai 27, pod 30-oni 33-o iako nikgen, iani gimin nikgen. Number 3, bebe ra·e on·ani, peace offering, and mitele on·ani, thanksgivings. 2 Korintirangna odhai 9, pod 6-oni pod 8. Samgipinchi niatode mondolio man·ani giminsan chanchiode gualani ong·aia. Indiba uko rongtale jakkalaninaba name chanchigrikna nanga. A·chik Ring·ani git number 450-o iani gimin janapaniko nika. Ching on·arang nang·nin, urang ong·chong jeba, chingo ka·donge Gitelnin jakkalna on·asa. Uarangni gimin da·o ong·enggipa obostao aro Sastro gita rongdik ge·san dakna nangani a·selrang. Sub number 1, biblical model of church structure, iani gimin Watata odhai 2, pod 44-oni 46, Watata odhai 4, pod 32, 35-o nikgen. Number 2, a·songni dongimin niam. Mark odhai 12, pod 17, Romrang odhai 13, pod 1-oni 3, iarango a·songni dongimin niamni gimin nikgen. Income tax as applicable to religious and charitable organization, section 12A. Sub number 2, if your church has not registered itself under section 12A for availing exemption under section 11 and 12 of the Income Tax Act 1961. Number 3, All India reporting, all cash deposit totaling 10 lakhs in a single year are subject to verification. Number 4, your spending and saving will be as per provisions of section 11 and 12 of the Income Tax Act. Ian dakgipa nanganirangni gimin, mondolio full time treasurer aro part time accountant-ko done jakkalode nambata. Conclusion, ian bon·atani, ia paper-o seba giminoniko mondolini bimangni gimin seani ba chanchiani iano chu·gimikan matchottaija. Chasongni kri mondolini nikatna aro dakna nanggnigipa kam bang·en dongkuaia ine an·ching uia. Kristoni mondoliko chasong chasongoni ja·rikbaenggipa chalaiani bewarang gimikan chasongnade meli ma·gapjaengaha ine an·ching da·alo gisik ra·atna nanggen. Isolni namnikanio mondoliko rikangna gita an·chingni bi·aniko aro dangdikaniko dingchikpate nangenga. Una dangdikanio ministry, niksamsoani, on·kangani, kamna tarisoani, training, ba uandake mondoli Isolni songnokni jagringko chu·soke ia a·gilsakko ong·atna krimkro dakangkuna nangenga. Bang·bea gipin ma·sina nanggnirangba dongkuenga. Uarangko an·ching am·sandee nambate dakna, Gitelni bilo pangchake dakna, ja·kuko ku·cholsan ga·angkuna, na·simangni nama ja·kurango suakgipa patianiko Isol sakantinan on·china angni sika aro bi·a.